Саламатсыздарбы? Каналыма кош келдиңиздер. Мен сиздерге кыргыз элимдин таланттуу адамдарын тааныштырганды улантмакчымын. Кезектеги тааныштырчу инсан көп кырдуу талант, ырчы, обончу, комузчу Сутенов Ренат Шаршебаевич. Ринат 1988-жылы Ысык Көл облусуна караштуу Ак Суу районунда жарык дүйнөгө келген. 5-классынан баштап музыкалык мектепке комуз ийримине катышып, чоң комузчу Шаршебай Көлбаевден сабак алган. Комузду мыкты өздөштүргөн соң 9-классынан баштап Ак Суу районунда уюштурулган Боз Салкын элдик ыр-бий ансамблинде кружоктун жетекчиси кызматында иштеп, эл алдында сахнага чыкканды, улуулардан үйрөнүп, жана ошондой эле ырдаганды өздөштүрүп, 11-классты бүткүчө улуу эже агайлардын катарында эмгектенип жүргөн. Ал жактан алган билими, үйрөнгөнү мындан аркы жолуна абдан чоң жол ачкан. 11-классты аяктап, Борбордогу Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Искусство университетинин фольклор бөлүмүнө окууга тапшырып, ал жакты ийгиликтүү аяктаган жана жогорку билимдүү деген дипломду алган. Айта кетчү нерсе, ошол кичи мекенинде окуп, Боз Салкын ыр-бий ансамблинде иштеп жүргөндө 10-11-классынан баштап обон чыгара баштаган. Азыркы учурда 10-15 ырга обондору жазылып, жакшынакай болуп аткарылып жүрөт. Жана өзү да ырчы болгондуктан комузда да, эстраданын коштоосунда да аткарып жүрөт. Азыркы учурда КТРКнын Ала Тоо 24 каналында үн режиссеру кызматында, ЛТР каналында үн режиссерлук кызматында жана ошондой эле 51-гимназия мектебинде комуз сабагынан сабак берет. Андан сырткары өздөрү жашаган келечек жаңы конушунда да балдарды комузга, бийге үйрөтө турган курс ачкан. Мындан сырткары онлайн режиминде да сабак өтөт. Көкүрөгүндө кыргыздын жүрөгү согуп жаткан ар бир адам, мен ойлойм, улуттук аспабыбыз болгон 3 кыл комуздун күүсүнөн эч качан жадабайт. Анда эмесе, жагымдуу комуздун күүсүнө термелгенче кыялдарга чөмүлөлү. Жашыл гүлдөй жайнаган жамалыңды жыттабастан арманда каламынбы, жолугуга бир келсең эмне болмок, ушул бойдон жолукпай калабызбы, калабызбы, калабызбы. Кызыл гүлдөй жайнаган жамалыңды көрбөй калсам арманда каламынбы, кездешүүгө бир келсең эмне болмок, убактымды ушунча аядымбы, аядымбы, аядымбы. Ишенемин экөөбүз кездешербиз, кездешкенде ал күндөрдү эстешербиз. Ара жолдо калбайын ыйламсырап, суранарым башкага кетпесеңиз, кетпесеңиз, кетпесеңиз. Ара жолдо калбайын ыйламсырап, суранарым башкага кетпесеңиз, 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 кетпесеңиз.
жайланып жылдар аттың алып учуп баратат мезгилдердин тизмегинде айланып тизмегинде чачтарыңыз дагы тал-тал акчалып маанайыңыз сары сана башкарып бар өмүрүм берер элем апаке жаштыгыңыз берсе эгер кайтарып берсе эгер кайтарып сизди ойлосом эске түшөт балалык турчу элего күлкүңүз эк таш жарып алыстарга кетсек дагы апаке ал көз ирмем кала берет сакталып кала берет сакталып жылдар аттың алып учуп баратат төрт мезгилдин тизмегинде айланып тизмегинде айланып тизмегинде айланып ысысам чалкыган мен көл болоюн üşüsөң ишилме кум чөл болоюн өйдөгө өбөк болор бел болоюн самайыңды тыгылар жел болоюн не болсоң бир өзүңө тең болоюн чалыксаң эс алдырар дем болоюн тарынтып капаланса кимдир бири ырырдап көңүл аччу мен болоюн нөшөрдү жаңбыр болуп төгүлөйүн ойлонсоң санаң болуп чөмүлөйүн кажасаң бардыгынан сен чалыксаң бейиштүү гүлзар болуп көрүнөйүн не болсоң бир өзүңө тең болоюн чалыксаң эс алдырар дем болоюн тарынтып капаланса сени бири ырырдап көңүл аччу мен болоюн су ичсең тамчы болуп чачырайын ай болуп көк
көктен қарап ашығайын, ұйқыда ертең менен ұйықтап жатсам, жел болып ойғотуға шашылайын. Шебердің араласам шүдірімін, күлтерсең саға керек мен гүліңмін. Жарқыным мені қарап жылмайып қой, еш жерге таштап кетпес күн сүйімді. Жарқыным мені қарап күліп қойчу, еш жерге таштап кетпес күн сүйімді. Шеберді араласаң шүдірімін. Байлық жоқ менде, билік жоқ елдер қызыққан. Шыға алмай еді пенделік деген сызықтан. Байлығыңде де билігіңде де құрсынчу, теңірге толы тең күш бар көңіл ысықтан. Байлығыңде де билігіңде де құрсынчу, теңірге толы тең күш бар көңіл ысықтан. Ұрмақың ашып, талайын қашып тұрсынчу, рахат тілеп келечек қолын сонсончу. Өмірің сенің ұзақ бір болсын жан досым, сыйлығың артып алғаның жақсы жар болсын. Байлық жоқ менде, билік жоқ елдер қызыққан. Шыға алмай келдім кедейлік деген сызықтан. Байлығыңде де билігіңде де құрсынчу, Құдайға толы тең тұш бар көңіл ысытқан. Байлығыңде де билігіңде де құрсынчу, теңірге толы достар бар көңіл ысытқан. Құдайға толы елім бар көңіл ысытқан. Жаға алмайдай қайтып ұшып бара албай, жаш жүрекке жағардары таба албай. Ақ кептерін көкөбөйін арманда, ұшақ жайып құмар жазып қала албай. Ақ кептерін көкөбөйін арманда, ұшақ жайып құмар жазып қала албай. Асман ұшсаң мен да күтем жолыңды, ақ маңдайын қармасам дейм қолыңды. Еч болбосо сен қонучу тойго, жаным секет жай албадым торыңды. Еч болбосо сен қонучу тойго, жаным секет жай албадым торыңды.
жалжал карап күлгөнүң неге мынча күлкү кылмай ойноттуң айтчы деги анық беле сүйгөнүң неге мынча күлкү кылмай ойноттуң айтчы деги анық беле сүйгөнүң айтчы дегиң анық беле сүйгөнүң